Үтүө күнүнэн күндүстээччилэрбит эһиги тэтим чааһа бу телевидениенэн уонна радионан тэбис тэҥҥэ тахсар биэриини көрө-истэ олороҕут. Дьэ бүгүн студия Мария Новгородова уонна Екатерина Голикова үлэлиэхтэрэ, онтон биэриини Прокопий Хабаров ыытыаҕа. Оттон эһиги истибиккит, билбиккит буолуо, бүгүн оттон бу Дьокуускай куоракка үрдэ улахан тэрээһин буола турар, ол курдук комсомол болуоссатыгар балык хаһаайыстыбалара бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөр уонна балыктарын атыылыыр дьаарбаҥката буола турар. Оттон манна биллэн турар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, ассоциация тэрийэн ыыта тураллар. Дьэ бастатан туран мин бу туһунан кэпсэтиэ кимнээҕин ыҥыран аҕалан олордорбун туһун кэпсэтиэ билиһиннэриэм этэ. Ол курдук Саха Республикатын балыгынан дьарыктанар хаһаайыстыбалар ассоциацияларын председателэ Тарас Владимирович Аммосов кэлэн олорор. Ону таһынан бу балыгынан дьарыктанар хаһаайыстыбалар бэрэстэбиитэллэрэ бааллар. Усуйаана улууһуттан Усуйаана хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директора Эдуард Валерьевич Горохов кэллэ. Уоннаттан Аллараа Халыматтан Покотскай төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативтарын председателэ Василий Дмитриевич Саввин. Уоннаттан Дьүктэ родоплеменной община баһылыга Маргарита Олеговна Соломонова бүгүн ыалдьыттыыллар. Биһи телефоннар бу холбонон тураллар 32 00 616 уонна 32 11 616 итиннэрийэн кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Оттон биллэн турар билигин тобу комсомол болуоссатыгар киһи боҕото тоҕуоруста, оттон тэрээһин дьэ ыытылла турар буоллаа дии. Дьэ онно тыа хаһаайыстыба министрэ тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Прокопьевич Николай Прокопий Романович Николаев сылдьар уонна онтон быһа тахсар биһиэхэ билигин ону билигин холбуохха. Дьокуускай куоракка 15 ярмарка рыба 2025 үлэтин саҕалаата. Ярмаркаҕа 15-тэн тахха балыксыт хаһаайыстыбалар кэлэн атыыларын таһаардылар диэххэ наада. Продукциялара качествота үчүгэй. Биһиги бу маннык ярмаркалары икки тыһыман 2014 сыллаахха ыыппыппыт. Эти комитет по делам Арктики тэриллибитин кэннэ улахан государственная программа, 10 сыллаах программа ылыллыбыта бу балыксыт салаатын, тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайыннарыыга диэн. Ону биһиги 2014 сылтан 2024 сылга бу программаны олоххо киллэрдибит диэххэ наада. Ыраах хоту сытар өрүстэрбит Анаабыртан саҕалаан Халымаҕаллы баар хаһаайыстыбалар бары государственнай поддержкаланнар хаһаайыстыбаларын ледниковай рыболовецкай хаһаайыстыбаларын морозильнай оборудованиенан барытын уларытаннар бу балык качествота тупсарыгар диэн улахан үлэ ыытылынна диэн түмүккэ кэллибит. Онно бу билиҥҥи туругунан биһиги балыкпытын республика иһигэр эрэ ылбаттар, биһиэхэ үрдээх улахан спроһунан атын атын субъектар эмиэ балыкпытын үрдээҕин ылар буоллулар диэххэ наада. Онон билигин бу балыкпыт качество тупсан балыксыттар дохуоттара эмиэ улаатан эрэр диэххэ наада. Уонна то билигин бу 2025 сылтан биһиги балыксыттарбыт уже нэһилиэктэр социально-экономическай сайдыыларыгар кытта көмөлөһөргө билигин соглашениелар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон кээһити балыксыттар атахтарыгар туран эрэллэр диэххэ наада. Но биһиги бүгүн АЗД министри кытта Артем Александровичтын мунньахтаатыбыт. Именно бу биир өрүс баар биһиэхэ республикабытыгар Алазия диэн балтараа тыһыынча усталаах. Ол балыгын биһиги кыайан пока онно хаһаайыстыбалары организованно кыайан киллэрбэккэ олоробут, потому что логистическай центр наһаа улахан буолан кыайан табыллыбат буолан. Но бүгүн мунньахтаатыбыт именно бу атыылка артистическай логистическай центр салайааччыларын кытта биһиги Алазияҕа киирэммит продуктаны киирээһинин уонна онтон балыктаан балыгы продукция таһаарарга диэн общей дорожный картаны оҥорорго диэн задание ыллыбыт. Онон биһиги итинник 2025 сылта, 26 сылта, 27 сылларга итинник проблемалаах кыра өрүстэрбитигэр балыгы балыктааһыҥҥа продукция таһаарарга итинник үлэлэри ыытыахпыт инники өттүгэр дии саныыбын. Уонна оттон билигин, конечно, балыгы айылҕа биэрэр балыгын эрэ буолбакка, биһиги бэйэбит оҥорон таһаараммыт балыгы иитэн таһаараммыт ол халааны эмиэ биһи поддержкалыыр ханаалаах ыдьабыт. Онон этэҥҥэ буоллаҕына биһиги 2025 сылта эмиэ ити балык салаатыгар эмиэ хаччыны көрөргө былаанныйдым. Дьэ күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһи билигин бу тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Прокопий Романович Николаев бу комсомол болуоссатыттан дьаарбаҥка буолар тура сириттэн быһа тахсан кэпсээбитин иһиттигит. Сүрдээх элбэх хаһаайыстыбалар кэлэн кытта сылдьаллар эбит. Бастаан мин истибиппинэн уонча эрэ курдук этилэр. Билигин онтон ити 15, 16 хаһаайыстыбалар кэлэн бу дьаарбаҥкаҕа кытта тураллар. Дьэ, бастатан туран Тарас Владимирович, бу эн бу Саха Республикатын балыгынан дьарыктанар хаһаайыстыбалар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ буолаҕын. Дьэ, онон бу балыксыттары барытын хабан эһиги бу ассоциациятыгар бааллар. Холобур, биһиги санаабытыгар бу хотугу муора кытылынан сытар улуустар эрэ дьарыктанар курдуктар. Дьиҥинэн оттон бу Эдьигээн да буоллун, Кэбээйи да буоллун, итиннэ барытыгар балыксыттар бааллар дии. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, тонол бастатан туран тон барыгытын эҕэрдэлиэм этэ бу ярмарка күнүнэн уонна куорат олохтоохторун, куорат ыалдьыттарын бу үс күҥҥэ кэлэҥҥит хибиэһэй балык бородууксуйатын хомсомол площадыгар кэлэҥҥит баһаалыста көрүҥ, истиҥ, атыылаһыҥ, кыһыҥҥы хаһааскытын оҥостуҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оттон ассоциация туһунан этэр буоллахха, тут ассоциация, конечно, бары буотах, именно промышленно балыктааһынынан дьарыктанар балык хаһаайыстыбалара киирэллэр. Тону түбээбиттэринэн ити үксүн хоту улуус Аллараа Халыма, Аллайыаха, Абый, Усьяна, Булун, Эдьигээн, Анаабыр улуустар хаһаайыстыбалара киирэллэр. Ата бу сыалбы сорукпут диэн оттон уопсай балык салаатыгар именно хокуон өттүгэр дуу биитэр государство өттүттэн көмө өттүгэр дуу этиилэри киллэрээһиҥҥэ диэн оннуттан госорганнары кытта балсыттар ааттарыттан үлэлэһии диэн именно сыллаах оруктаах үлэлиир ассоциация. Оннуттан быйыл балыктааһын хаһаайыстыбалар бээлэрэ кэпсиэхтэрэ. Хайдан баран иһэрин, таһын ыарахаттар онон манан эмиэ бааллар, буоларын курдук. Ол да буоллар таһын ханаабытын түһэрбэппит. А так уопсай балаһыанньаны кыратык сырдатар диир буоллахха эһиилгиттэн таһын именно хокуон туох өттүнэн ыарахаттар киирээри тураллар. Балта сылга биһиги перезаключение диэн туох баар балык балыктыыр участоктарбытыгар перезаключение именно хаттааҥыттан договор түһэрсии диэн буолуохтаах. Сирдэрин буллаа дии. Балыктыыр участоктар сир сири буотах уутугар. Участоктар диэн. Участоктар онно 120 сыллаах пошлина төлүөхтээхпит. Уонна ону уомул кита горбуша балыктыыр хаһаайыстыбалар онно эбии өссө эбии иккигэ коэффициеннаах улаатыы уопсайа төрдөн сыллааҕы пошлина курдук. Эти барыта, конечно, хаһаайыстыбалаах үлэтигэр хамнаһыгар эмиэ охсуулаах буолара буолуо. Токунамма минутон бары көрүнэн бу күннэргэ хин туруорса сатаан холобура эти Саха сирин тыатын сайдыытыгар диэн социально-экономическое развитие диэҥҥэ биһиэхэ эбээһинэс сүктэриллэр. Ол быһыытынан биһи ити федеральная плата үрдүнэн өссө 10 бырыһыаны муниципальнай бюджекка төлүөхтээхпит диэн. Тонуттан эмиэ бу бу неделяҕа вторникка аны комиссияҕа вопросутун туруорсан иһин бастатан туран 15% диэн этэн оттон иһин туруорсаммыт 10 бырыһыаҥҥа диэри түһэрдибит. Оннотон сыл аайы 10% төлөнүөхтээҕин анадырная комиссия быһаарыытынан биирдэ төлөөһүн диэн буолла. Бу хаччы бу балыксыт хаһаайыстыбалар төлөөбүт хаччыбыт именно нэһилиэк бюджетигэр киириэхтээх диэн сыала хоруга бу нэһилиэк бу хаччыны именно суол оҥоруутугар дуу благоустройство өттүгэр туттуохтаах диэн онно манна туора барбакка оттон механар контроллуур хаһаатуохтар органнар бааллар то ититтин көрөллөр сайдыытыгар именно именно сайдыытыгар диэн суолга благоустройствоҕа ол өттүгэр барыахтаах диэн. Онотон билигин холор бу атыылыы турар ярмарка сыананы оттон дьоҥҥо бэҕэс кэлэн көрүҥ. Хаһаайыстыбалар бэйэбит напрямую атыылыыр буоламмыт сыанабыт уопсай сыанатааҕар намыһах диэххэ наада. Онон сибиэһэй бээлэриттэн ылар без посредников онон кэлэҥҥит баһаалыста кэлэҥҥит кыттыҥ, көрүҥ, боруобалааҥ, дегустациялар да бааллар. Оннуттан атыылаһын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Кырдьык даҕаны бу туохтарынан интернет ситимнэринэн ыыппыттар этэ балык сыанатын тон кырдьык көрөрбөр намыһах курдук дьэ арыйда намыһах курдук онон дьэ дьон-сэргэ интэриэһиргээбитэ буолуо аны туран биһиэхэ бу балыксыттары бэйэлэрин кытта кэпсэтиэххэ бастатан туран биллэн турар дьэ кэрэ аҥарбытыттан Маргарита Олеговна таһаалыах хайына Ордо племенной община диэн ду кооператив буолла уонна дии. Ага, кооператив, производственный кооператив. Төһө киһи үлэлиирий уонна хайдах быйыл хайдах аҕалаатыгыт? Чэ үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр. Биһи тэрилтэбиттэн итиэппиттерин курдук сельскохозяйственный производственный кооператив родовая родоплеменная община диэннээх. Бу тэрилтэ буолла 2007 сыллаахха Петров Николай Иванович диэн Эдьигээн оройуонун били бочуоттаах олохтооҕо тэриммитэ. Оны тэринэн баран үлэтэ сылдьыбыта, он 2011 сыллаахха миэхэ туох биэрбитэ. Туох биэрбитэ туттарбыта. Бээн дьарыктаан, бээн хайа, үлэлэт диэн миэхэ биэрбитэ. Мин ол 2011 сылтан дьарыктыы сылдьабын, үлэлэтэ сылдьабын бэйэм. Онтон үлэһиттэр өттүнэн буллаҕына бэйэм соҕотохпун уонна сезонный үлэһиттэр ылабын. Дугубар сөбүлэҥ быһыытынан дии. Сайыҥҥы Путинаҕа уонна кыһыҥҥы туохха отдельно үлэһиттэри оформляйдаан бараммын сезон ылан ба үлэлэттэрэбин. Аха, биһи була онну квотабыт хинте бэйэбитир сөптү буолар. Уопсайыттан 34 тонна балыктаахпын кыһыҥҥылын сайыҥҥылын холбоон. Онна 2025 сыллаахха туох Министерство сельскохозяйства через господдержкадан рефрижераторный туох ылбытым. Рефконтейнер диэн буолабыт тоҥорор. Ол иһин ол үһбэ сыллаахтан олох бэйэм бэйэбинэн аламмын дьарыктанан эрэбин. Ол иннинэ наар антан миэстэтигэр заготовителларга онно манна били бэйэбэр тоҥорор хуох булаа дии. Атын тэрилтэлэргэ туттаран кыра санаа туттараган булаа дии. Бүтүн була бэйэн дьонтон тутаҕын или бэйэн балыктыыгын онно маннык куоракка галангын атылыыгын. Онно бу маннык ярмарка тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй, биһиэхэ шанс буллаҕа дии. Оннук. Атылыырга. Өссө даҕаны хаста да тэрийэллэр быһылааты ду биирдэ ду. Дьиҥинэн продовольствие диэн баар диэн сентябрьга буолар. Ол эмиэ баа ярмарка. Онно бу кэнники сылларга бу тэрийбиттэрэ шөй баа рыба Якутия халлаатыныйдаҕына ровно балык хайыр кэмигэр айаннаан кэлэр туох кэмигэр тэрийэллэрэ үчүгэй баҕайы. Эһи балыккытын уопсайынан бу самолетунан эрэ буоллаххыт ти Баһылай Дмитриевич кэпсэтиэххэ. Үтүө күнүнэн күндүстээччилэр, күндү көрөөччүлэр. Биир балыкпытын хараабылынан аҕалабыт айыҥҥы күнүгэр күһүҥҥү айыҥҥы күнүгэр. Сөп. Бүтэһик тохторунан дьэ. Онтон уже самолет уже кыһын уже ноябтан аҕалынар нояб бүтэһигэр декабрьга иккитэ көрнөллөр ол самолет. А так блин хараабылынан аҕаллыбыт. Быйыл биһи хараабылынан үстэ аҕаллыбыт. Үстэ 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 күнүнэн тураммыт аҕаллыбыт. Бу үсүһүн буһа кэллэ иллэрээ күн. Хараабылбыт олох муоһунан кэллэ олох. Лена олох хабылларынан кэллэ. Ол балыкпы кэлэн уже таххан уже ярмарка хатлыы турабыт. Ленчэ объеммут иһин бар. Быйыл квотабыт өттүнэн бартын толордубут. Төһөнү иһинэ? Биһи квотабыт 200 тахха тонна. Баһаам эти. Ол дьэ сорны балыгы тэтэҥнэ. Квотируемый балык эмиэ бар. Чиир, туох ряпушка, белять, щука ол сорны балыктар. Ол как раз ол балыктары тутуммут дьэ. Инте бэттэх кэлиэх кудукпут, ото тыһына балык хыната үдээбитэ. Тами дааны куһаан, например, спорватчыыр, например, оптом атылырга, элбэх атылырга, например, ол өттүгэр, ынатын өттүгэр чараһанай болар. А так билигин барыта хына өйдөн турар. Барыта туох бар. Уматык диэн. Да, уматыкпыт, туохпут, туох бар расходы барыта өйдөөн тураллар, барыта ол иһин ол өттүгэр. Онно балыксыттаргын эмиэ билигин шүйдүк хачыы ханада олох хото балыктара билигин аччаан эрэллэр. Олох көдөбүтүнэн биһи хаайыстыбытыгар, например, 34 балыксыт бар. Постоянно үлэһиттэр? Постоянно үлэһиттэр биһиэхэ 12 эрэ бар. Онтон ол уже самозанятыйдар бааллар. Быйыл, например, билигин Шөйбаайы бу самозанятый диэн эме налоговая служба федеральная аспыттара эти самозанятый диэн. Инне просто алты бырыһаннаах бутуга налоговый лин кыраҕабыс онно бааллар самозанятыйдар. Ону кэлэн туттараллар, ол просто сезонно кэлэн хайын үлэлииллэр. Онтон местныйдар бааллар биэх үлэлиир, деревняҕа олорон үлэлиир. Походскайдар. Походскайдар бааллар. Бэйэлэр үлэлииллэр, бэйэ дьонноро. Ити Тарас Владимирович этте диэти холобур ити туохха уопсайынан ити квота да боппуруоһар уну учаастак боппуруоһа диэтэ ити боппуруос күүтэҕит Күүтэн наһаа учаастак биһи бары уже тухпут срокпут ааһан эрэр уон лоһуллаах срок билигин бары эмиэ тугур түһэрсэммит эмиэ учаастактарга хаҥыттан түһэрсэбит Участоктарбыт эргэрэн, хорохторо эргэрэн, билигин хаҥа участоктар эмиэ оҕостон оҕостоо дьэ чугастыы оҕус эмиэ ыраахпай транспортная логистиката мөлтөөн эмиэ. Урут биримэҕэ дьон элбэх, техника элбэх, билигин техника дьонаан, дьон аччаан, эмиэ перевозкалыга аҕаларга эмиэ эрэйдээх оҕус, ол иһин билигин чугастыы оҕус учаастак оҕураатыбыт эмиэ үчүгэйдик оҕорон тэринэн оҥорохпут. Сөп. Эдуард Валерьевич, Усуйаана дьэтте эмиэ биллэр табатынан дааны балыгынан да бары өттүнэн биллэр улус буолар буоллаа дии. Дьэ балык салаатыгар хайда үлэлээйдиаҕыт? Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр. Оттон Усуйаанаҕа балыгынан дьарыктанар тэрилтэлэр элбэхтэр. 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 Мин кэпсиир буоллахпына тус бэйэм тэрилтэбин кэпсиэхпин. Биһи участоктардаахпыт закрепленный өрүскэ бар Янаҕа уонна озерные участки диэн бар. Оннук уонна квотабыт эрдэ вперед бериллэн турар. Эби квоталаахпыт. Мощностьтарбытын оҥорбуппут оҥорор плиточник, шоковая заморозка диэн. Онто үлэлээммит бу на качество үлэлии сатыыбыт. Ол курдук основном. Төһө киһини үлэлэтэҕитий? Так, уопсай постоянно үлэһиттэрбит үстэр, а так ол сезонный буоллаҕа диэн сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы диэн онно по договору үлэлиибит. Балык хамсаан. Быйыл уопсайынан ити балык хамсаана хайда улуустаргытыгар холобур Мин этэрим Оттон балык хамсааһына быйыл омуль буллаҕына урукку сыллардаары хайдара маннык бастан эрдэ баай кэлбитэ. Онтон өр баҕайы тохтоон хаалар. Ата айылҕа бэйэтэ Дьылыттан диэн. Дьылыттан айылҕа бэйэтэ билэр. Киһи саамай кыһалҕабыт диэн ол диэбит курдук атын кыһалҕатааҕар. Онтон бу халлаан тымныйыытыгар дьэ олох туох саҕана иккистээн кэлэр. Хадара быста-быста кэлэр дуу, или хайдах кэлэр дуу ол балыксыта балыктаан бүттүбүт диэн хомонон тахсыбыттар кэнниттэн биир-икки киһи балыктыы киирбитэ балыга дьэ тиийэн кэлэр. Мин бу октябрь саҕана манна көтөн кэлэрим саҕана дьоннор өссө балыктыы сылдьаллар. Илимин тоҕон хаалар, хайаан хаалар. Эһине маннык болдьохтоох холобур хаһааҥҥыттаһаҕалаабыккыты Биһиэхэ уже бу үһүс сылын сөп. Хуох бу быйылгы дьылга бу Быйылгы сылга бу үһүс сыл подряд 31 августа кэлэр. Тоҕо эрэ мин сурунабын. Ол иннинэ онно кини дьигинэн сентябрь 15-гэр 16-гар бүтээччи. Хадыр мынык аҕайааччы. Быйыл була ону кыммат кыммат. Неделя курдук кэлэр, онтон бүтэн хаалар. Бүттэ диэбитин сыдьаҕын через три дня иккистээн кэлэр. Ынырык элбэх кэлэр. Бэйэлэри билэр. Аха, бэйэлэри билэллэр. Быстан кэлэллэр дуу, кинер хайдах кэлэллэр дуу, иһин киһи кайан тайбат. Халлаан тымныытыттан, сылааһыттан барытыттан тутулуктаах буолар. Билин була подлеткабытын подлеткабытын кэтэһэбит ряпушканы. Ол омур температура теде. Ряпушка була кыһыҥҥа түп була дьигинэн ити төрдүс бэһис ноябрьга кэлиэхтээх өрүс турдаҕына дии. Но омур курдук кини кэлэр буоллаҕына быйыл хойутаан кэлэр буолуо дии ханыгын. Где-то десятых онус сигинчи ыла жиги. Опыттаах балыксыттар кырдьаас дьон баар буолла. Ата билин аха би хурунаҕын. Кылаай хурунан иэм хаһыс сыла кэлбитин, хаһан бүппүтүн. Онно Сөп, ити август бүтүүтүттэн хагалаатыгыт уонна хаһааҥҥа дылы диэн ити болдьоҕо болдьохтунар октябрьга диэр. Уонна бобуллар диэн да. Ох, разрешение обычно до 31 декабря диэн булар. Ээ, уонна сааска түөр хуохты. Сайыҥҥыттан аҕаланар. Ээ, бу сайыҥҥыттан аҕаланар уонна ол ата бу сайыҥҥытта уонна кыһыҥҥытта диэтиннэ тугар диэри. Ата разрешением биир булла. Билигин эти федеральный рыболовство туга отделлара билигин еще байт разрешительный өттүгэр еще байтык тухоодулар хыллааҕы раз. В общем, например, сезонным была билигин хыллааҕына. Дьэтини биһиси халгы кэпсэтиэхпит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт күндү истээччилэр көрөөччүлэр эһиги. Эһиги ыйытыыларгытын кэтэһэбит. Билигин биллэриилэр. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, оттон биһи бүгүн биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка комсомол болуоссатыгар дьаарбаҥка буола турар балык Саха сирин балыга диэн ааттаах уонна оттон биллэн турар онно киһи бөҕөтө сылдьар ити хаартыскаларга көрбүккүт буолуо уонна күммүт да дьылбыт туран биэрдэ онон интэриэс сүрдээх улахан биллэн турар сибиэһэй балыгы ким ылыа суоҕай диэн хааччыныа суоҕай диэн Дьэ онон сибээстээн биһиэхэ бу балыгынан дьарыктанар хаһаайыстыбалар бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн бу кэпсэтии кытта олороллор. Ону чэбилиһиннэрбитим. Дьэ билигин мин тугу ыйытыам этэ. Кыһалҕатта аҕалыахха. Билиҥҥи кэпсэтиибит. Биллэн турар ханнык баара салаа, хаһаайыстыба кыһалҕата элбэх буоллаа дии. Ким кэпсиир ити кыһалҕалааҕын? Туох улахан кыһалҕа турар эйиэхэ? Ити участоктар тустарынан эттибит, оттон быһаарыллыбыт дьыала курдук эттигит итини. Эһиил оттон участокытын хаттаан регистрациялаан, оттон хайаан барыаххыт буолуо. Ону таһынан элбэх кыһалҕа баара буолуо дии. Холобур, учаастагы учаастагы былдьатыы диэбит курдук дуу, хайдах дуу, атын киһи атыылааһын диэбит курдук дуу. Чэ, уопсайынан баар буоллаа дии. Холобур, саҥа оборудование хааччыллыы биллэн турар ыарахан буолуо дии. Холобур, эн эттиҥ дии, саҥа бу тугу ыллым диэн, техника, оборудование ыллым диэн. Икки сыллааҕыта. Икки сыллааҕыта ылбытыҥ диэн. Онту өйгүт эргэрэр иһин буолла дии, урут ылбыттарга. Ону хаҥарда туруохха иһин наада буолла дии. Баалыста. Ким аҕабыт? Тарас Владимирович. Оттон кыһалҕа кыһалҕа диэн көрсөөтөххө ону күнү быһа кэпсиэххэ курдук. Онтон бастакытын финансовай өттүнэн этэр буолаха именно перезаключение өттө конечно биэхэ улахан нагрузка болара буолуо. Онтон бары хаһаайыстыбалар бу бохорох хаһаайыстыбалар хомойуох иһин кыамматтара буолуо диэн прогнозтуубут. Тол да буолар оттон химии бары хэрэтиллэн уже ол чааһыгар хайдах төлөһөрбүт чааһыгар уже үлэлэһиэххэ наада. Ата билиҥҥиттэн билиҥҥиттэн. Туон оттон логистика өттүгэр конечно биһиэхэ именно перевозка өттүгэр эмиэ ыарахаттар үөскүөх курдук буолан эрэллэр. Баха иһэригэр именно рефрижераторнай диэн үс хараабыл баар. Онтон иккитэ ити артистическая компания үһүйдэр, биири чааһынай дьоннор. То чааһынай дьоннор кинилэрэ нормально үүрэ сылдьар, үлэлиир. Онтон ити именно артическая логистическая центр кэнэ эһиил хайдах буолара боппуруоска ыйанна. Эти биир боппуруос, иккис боппуруос, конечно, эһиил балык сүөккээһинигэр эмиэ проблемалар үөскүө курдуктар. Спорт куорат киэнэ сабыллар тутулуктаах быһыылаах. Тоҕо хабыллан эрэрин биһи хардара өйдөөбөтүбүт. Эмиэ даҕаны стратегическай биэ курдук буолуохтаах этэ. Ол гынан баран көрдөхпүнэ застройкаҕа биэрдилэр быһыылаах дии. Онон эһиил баҕар Нижний Бэстээх өттүгэр иһин сүөккэнэр буоларбыт дуу, хайдах буоларбыт дуу ити чааһа эмиэ үчүгэй биллэ илик. Сүүһүнэн туох барыта ыарыы турар. Уматык өттүнэн, запчасть өттүнэн, оннуттан уопсайа бородуукта өттө барыта ити өттүнэн ыарыы турар. Ити эмиэ иһин балык кыанатыгар охсуоҕа. Тон уже хайда кыкпысу. Токомо биһиммир үксүн атыылаһааччыларбыт диэн оптовой тэрилтэлэр эти перерабатывающий сыахтар крупный улахан холобура эти торговый сеттэр инди ханаада олор конечно биһи балыгы сыанатын ырыттахпытына кыайан ылыахтара хуга ол иһин химмир түттүн эме көрүөх көрөн олоробут холобур ханнах даҕаны биһи ити бородууктаны холобура илин спокойно икки төгүл үс төгүл былаатына туруллан биһи олор балыкынытын хардахтааны үрдэтэр кыахпыт суох наайгыннар там хүббэ оту сокуой эбибит холобура бэйэбит расхоппутун хотя бы чааһын сабар курдук но улаханнык оны икки төгүлүн балыкынытыгар атаана оптовиктар хардахта биһитин атылаар кыахтара суох Ол иһин олор ити өттүгэр именно хаччы хамсааһын өттүгэр эмиэ биһиэхэ ыарахаттар үөскүү курдуктар. Уонна то техническое перевооружение диэбиккэ конечно тыа хаһаайыстыбатын министерствота хомойуох иһин быйыл ити өттүн тохтотто. Эһиилги бюджекка мин билэрбинэн пока ме туохту көрүллэ илик. Билиҥҥи проект быһыытынан мин билэрбинэн улуустарга уопсай тыа хаһаайыстыбата финансированиета улуустарга бэриллиэхтээх курдук проекка сылдьар. Ол аата уже улуус таһымыгар барбытыгар уже сокуон быһыытынан улуус көрүөхтээх диэн. Ону билбэтим да улуус ханнык источнигыттан ол именно балыкка көрүллэрин точно по-моему быһаара иликтэр быһыылаах. Вопрос итинник. Ол иһин именно бу оборудование уларытааһыҥҥа хорукекке сылларга пока баар оборудованиебытын көрөргө истэргэ ну өссө ол проблемата диэн именно көрөр истэр техническэй инженернэй үөрэхтээх дьоннор хомойуох иһин аҕыйахтар именно хоту баран үлэлииргэ итини техниканы обслуживайдыырга Онтон постоянно үлэлэһэр биир үчүгэй тэрилтэлээхпит, конечно, уруккуттан манна хака иһэргэр үлэлииллэр этэ, торкуолат диэн. Олор холоро более-менее профессиональнай үлэһиттэр, холоро итилэр бу улуустарынан кэриэһ сылдьан, холобура хайаны быһа холобура хаһайыстыбалар кэриэһ сылдьан ити именно оборудованиены обслуживать А так үксүн холобура бэйэҥ хантан эрэ булан аҕалан дьону үлэлэтэргин холобура именно обслуживание өттүгэр конечно ыарахаттар бааллар. Тоҕо диэххэ ити бу оборудование үксүн импортное оборудование эти заморозка киэнэ ону те обслуживайдыырга хайыырга иһин эмиэ кыракый ыарахаттар бааллар гынан отто иһин бир это уже көрөм олорбоккун иһин бир хамсанарга тиийэм. Иһин биир үлэ барар диэн курдук диэн. Кырдьыктаан балыктааһыҥҥа биллэн турар төһө даҕаныттан араас үлэни ыыппыттарын иһин балык сыаната үрдээх ыарахана бу тиһэҕэр тиийэн потребительгэ охсор буоллаа дии. Балык сыаната өссө ыарыы турар дии бу мин билэрбинэн үөһэннэн көтүү самолет сыаната өссө ыарыыр диэн буолла дии. Ол аата итини балык сыаната эмиэ охсуохтаах диэн буолла дии. Итиннэтин уопсайынан бу балыкка субсидия эҥин курдук оҥоһуллардык ти балык сыанатын хайдара түһэрэр гына. Урут баар этэ хас икки сыл икки үс сылланар түгэр именно кыра хаһайыстыбаларга улуус заготовителлэригэр уонна республика заготовителлэригэр диэн переработка тэрилтэлэригэр туттардахтарына киилэтигэр баар этэ. Ну быйылгыттан ол суох. Эһиил мин билэрбинэн мен пока суох курдук. Ол иһин именно балык өттү чэпчэки диэн именно бу балыкны чэпчэки диэн туох улахан субсидия суох гынан баран холобура бу хаһаайыстыбалар бэйэбит ярмарка тыһылаайы бу бэйэбит күүспүтүнэн тэрийэбит. Конечно, онно бу туохта посреднига суох хаһаайыстыбалар бэйэлэр атыылыыр буоланнар сыаналара обычнай маҕаһыыннардааҕар ырыынактардааҕар чэпчэки. Быһа атыылыыр буоланнар дии. Бу маннык дьаарбаҥканы оттон кыһын тэрийэххит этэ дуу холобур өссө көмөлөһөн диэххэ дуу хайдах дуу Баһылай Дмитриевич тугу эрэ кэпсэтээрин баһалыста. Былырын биһи тохха кыттан турардахпыт. Зима начинается с Якутии диэн. 1 декабря буолбута. Онно Строганина туох буолбута триумфка. Строганина 25, 24. Ол онно кыттан турардахпыт. Еще баайа олох ярмарка курдук буолбута. Триумфка. Когда дьонно бары хайдах балык астылларын көрө кэлбиттэр. Манна атлыыр эбиккит диэбиттэрэ. Саайбыттар онно атлыыр диэбиппит. Онно дьэ дьоннор түгэн түгэн оҕустук төттөрү-таары бараннар да кэлэн атласпыттара. Ити кырдьык кыһыҥҥы балык ыарахана диир буллахатына ити самолет өттүгэр именно ити логистическай перевозкатыгар барыта олорор. Аҕалыытыгар. Аҕалыытыгар. Уонна анараа өттүгэр эмиэ хото өттүгэр маннык чиһин этэр буллаххына билиҥҥи именно барыта үксүн ити транспортировка участоктан дэриэбинэҕэ аҕалыаххына дэриэбинэттэн бөһүөлэккэ аҕалыаххына да аэропорт өттүгэр ол барыта оннук элбэҕи эбэн биэрэр уонна балыксытын эмиэ билигин хабара кыһыҥҥы өттүгэр билигин кырдьаҕастарын например кырдьаҕас балыксыттарын хабаллара эмиэ аччаан турар тойтор ыраах барбаттар хатаан ким балыксыттарын аччаан уонна билиҥҥи өттүгэр например бу хиппи билигин подлетка например хаараннар элбэх кэлэн турар халымаҕа. Ону хатаан ыраастаабакка, ону мууһун хитери тоҥмокко, хитери температура биэрбэккэ балыгын эмиэ пока аҕыйах курдук, эмиэ даҕаны, эмиэ даҕаны бар учаастакка киирэн олороллор уже подлеткалыы сылдьаллар. Онно билигин бу самолетун аҕаларбытыгар. Онтон ити хаҥа дьыл кэнниттэн кэлэр балыгын уже тихыната удамыр булар. Хим биир түһэр барда. Бу ыйытыыны истэн биһиэххэ эрэ. Истэбит алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Так, бу Дьокуускай куораттан эрийэбин. Сөп. Мин ыйытым быһаччы оннук маннык представить гыммаккабын быһаччы ыйытабын. Билиҥҥи ярмарка диэни быһааран биэриэххит дуо? Урукку ярмаркалар, ярмаркалар ырыынакка туохтар үчүгэй бэйэлээхтик туохтук сыаналара син чэпчэки туох соҕустук барааччы. Билиҥҥилэр ярмаркалар буоллаҕына ырыынак ырыынакка атыыланар сыанатаат ыарахан буолар дии сыанабыт. Ол иһин ярмаркалары кэрийэ барбаппыт, ярмаркаларга сылдьыбаппыт. Сөп, ити митини тоҕо интириэргээппин бу дьаарбаҥка тэриллэрэ сыаната хайдаай диэн холобур күһүҥҥү дьаарбаҥка сыана син биир ыныкка атыылана сыананан турааччы дии дии эт да буоллун балык барыта оннук буолааччы дии ол иһин бу бу дьаарбаҥка балык дьаарбаҥкатыгар былырыын иллэрээ сылта сыаната эмиэ улахан түспэт быһыылаата дии быйыл түстэ диэн этэбит ону баһаарын тиэххит Оттон маннык диэн эттэххэ ярмаркан сыаната обычный рыноктаар син биир удамыр буолар. Тоҕо диэтэххэ напрямую кинилэр производительтан ылаллар. Улаата биһигиттэн. Бэйэҕит кэлэн Бэйэҕит атылыыбыт. Ол иһин чэпчэки буолар. Чэпчэки буолар. Чоҕо ити бу истээччи көрөөччүттэн сыыһа өйдөбүллээбит биллэн турар бу дьаарбаҥка бу дьаарбаҥка туһунан биһиэхэ бу интернет ситимнэрин ыыттылар дьиһианаларын. Үрдээ чэпчэкитик тураллар эбит. Ол иһин баран көрүөххүн наада диэн этиэххэ наада. Бу дьаарбаҥка уратылаах тоҕо эрэ диэн курдук этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон биллэн турар ити оборудованиеҕы тэгин сыанатыттан эргэрэрэ эҥин чуолкай буолла эттигит итини оҥороргунтун урут сүрдээх үчүгэй тэрилтэ баар этэ диэтиҥ диэти билин да үлэлиир диэр буоллаа дии билин да үлэлиир диэр барытын кэлиэ диэн оҥорон бары билэбит оттон саҥардыы боппуруоһа хайдаҕый саҥардыы оборудованиятын биэргэрэр буолла төһө да өрүмүөннэ оннук саҥардабыт Төх кыах баарынан иһин биир хаҥада тураан тоҕо диэтэр ремоҥҥа быдан элбэх хаччы бар. Чем лучше хаҥан ылбытын хотуйдан турарга тоҕо диэтэр Владимир эппитин курдук хатыыр киһи үчүгэй инженер хоох хотуга хөбүлэһэр тем более суох ити тор холод более мен хөбүлэһэ хатыыр баран кэлэр обслуживайдыр оннааҕылар хоохтор а так аппаҕайах булах саҥа Оччо кадр боппуруоһа эмиэ да ыараханнык турар эбит. Кадр боппуруоһа уопсанан хотуга уруккуттан турар. Ол иһин биһи көтөхпөтүбүт хатахта ити боппуруоһа. Тоҕо этэр уруккуттан кадр уголот. Хоту иһин бир дьон аччаат аччыы турар. Кыдьан баран, өссө кыдьан бараллар. Ол иһин ол өттүгэр кадр уголот өттүгэр олох туох Тон дьэ Баһылай Дмитриевич, мин быһаччы ыйытыам этэ, холобур каадыр боппуруо уруккуттан ыарахан турар диэтиҥ дии. Итиннэ хайда эрэ эрийэн ыйытыахха наада дуу, холобурун этэбит дии. Биһи бэйэбит каадыр үөскэтиэхтээхпит. Дии, бэйэбититтэн. Бу балыктаан, үлэлээн, хамсаан, аны ти оборудование үлэлээн, ол дьону оборудование үлэлиир дьоннор үөрэттэрэ ыытабыт туһуохту диэн этээри. Биһиэхэ бу именно биһи өттүбүтүгэр халлара халымаҕа Арктический колледж бар. Ол колледж иһигэр би именно студенттар туохтар аспыттара или хас сыл буолла икки сыл буолла переработка балык киинэ бар уонна эт киинэ бар общиналар например ол студенттары үлэлэтэллэр забойга үлэлэтэллэр биһи эмиэ ол студенттар туохха переработка блин эһиргиттэн үлэлэтиэхпит аңа переработка туттубут мисир через ону блин эһиргиттэн ол студенттар үлэлэтэбит ол онно дьэ тохпутун как раз кадр вопроһа кыратык эбиллэн бириэхтээх. А так эдэр ыччатын уже биир тохто диэбиккитин иһин төһө даҕаны бэйэбит үөрэтэн, хайаан мотивациялаан биир туох барытын биэрэн, бу манан маннык гынаҕын, учаастак кэнник гынаҕын диэн биир местный олох ити анараа эдэр ыччаттарын куорат диэки көрө олороллор. Сүрүн иһин биир эдэр ыччакка вопрос интернет сөп буолбут дьоннор диэн. О балыгы көрөн, иһин бир ледник күлэлээн, аны билигин ити бары ледниктен көстүбүт, морозилка, например, эти порошоковая заморозка ледниктааҕар элбэх үлэтэ. Манна көрүөххэ наада ити баран тиийэн температуратын көрүөххэ наада бартын следиҥин Онтон ледник уруккулуу үлэлиир дэххинэ аллара түһэрэн саалаатын бүттэ онда хаан тоҥорорун уже кэтэһэҥҥин уже мэн уже хайыр билигин үлэтэ быдан элбэх туохтаа уруккуттааҕа тиҥнэтэххинэ именно балык приемката. Оччо ледник ордук диинде. О, ледник билин хатах тордук ботах. Та билин качество бар үлелилер. Тоҕо сразу билеллер. Даже, например, эти ярмаркаға үлели турабыт те. Бу уже морозилкаттан алдым. Де, оны бу хамы хүрүн эти бир туга эме эпетим, например, эти хамы мана проблемный вопрос хранения. Де балыгы манна бара аҕалабыт, куоракка бары биир сиргэ аҕалабыт, онон бары хороҕоддор биир момеҥҥа кэлэ аҕалар хараабыл. Бары биир хараабылынан аҕалабыт. Дьэ онно бары сүүрэкэлээн кэлэн барабыт месте для хранения. Дьэ онно дьэ арааһына хранение булар. Онно дьэ тиийэн ол хранениеганаргар дьэ ол хранениебыт дьэ арааһына булар. Хороҕор дьэ куһаан булар, хороҕор хайыыр балыгын хараарар. Ол бас ол бартын тута хатаатаҕын дии. Оччо маннаах хранение үчүгэй буолуохтаах. Маннаах хранение наһаа үчүгэй буолуохтаах. Ол иһин ол өттүгэр ярмаркаҕа тиийэммит ити, например, таһараммыт көрдөрөбүт дьоннор бу тут хара балыгын былырыҥҥы балыгы алдым. А так биһи анарада хырдык курдук аҕалабыт манна хранение мөлтөх. Хранение вопроһа дьэ уустуга. Хранение вопроһа уустуга. Манна, например, бу электрохине өттүгэр ыллахына, например, бэйэбит ууран хайыр булахпытына электричество туох расходаныр кэлбэх булан Дьэ, дьэ эмиэ тохтобулга барабыт билигин оттон биһиги оттон биллэн турар бу ыйытыыларбытын кэтэһэбит 32 00 6 16 32 11 6 16 итиннэрийэн ыйытыыларгытын биириэххитин сөп эһитин кэтэһэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит тэтим чааһы биири үһүс түһүмэҕиттэн бу кэпсэтиибит биһиэнэ бүгүн Саха сирин балыга диэн дьаарбаҥка тэриллэ буолар буола турарын быһыытынан биһэ бу балыктыыр хаһаайыстыбалар салайааччылара кэлэн олороллор, ассоциация председателэ да баар. Онон дьэ ыйытыыларгытын кэтэһэбит 32 00 6 16 32 11 6 16. Бу ыйытыны истэн биһиэххэ. Истэбит алло. Өтө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Кэлин бириэмэҕэ торговля күүскэ сайдан эрэ. Ой, дьаарбакка диэти биир эрэ көрүҥэ буолла дии. Онон мен ханыахпынан интернет тугун күүһүн туһанан сүрдээх ити Баалдырыс диэн улахан фирма бар эт. Ол политикаты сөп түбэһиннэрэн политиканы киллэриэхэ баата ити балыкка эт. Оччоҕуна иһит тоҥоргу хараргыт манна дьону кэтэ туох тугу диэн бата кыччаан ити балыкка сыата арыйдаҕына удамыр буолар диэн удамыр диэн тылга сөп түбэһиэтэ буолла эттэ. Ити политиканы тутуохата буолла баха аха эригэр холоро бу дьиэҕэ олорон эрэммин эрдэ акаастаан биэн баран туох да сөмөлүөккэнэн кэллэри дьиэбэр балыгым киирэ аалар буолла дии эттэ. Көрдөрөн туран киирэ аалар сип-сибиһи балык ата упаковкатын эрэ кыайаххытын Ити политикатыгар государство боппуруоһу күүскэ турарга дете буоллар. Дете дьаарбаҥкаҕа тоҥооххо хатыахха суоҕа этэ. Иһэн ааларгыт. Үрдээх интириэһинэй уонна үчүгэй ыйытыыны биэрдэ. Димэ санаабар эмиэ оннук курдук. Холобур, киһи манна олорон эрэ эрдэттэн сакаастаан биһэр, онтуйбут кэмэ кэллэҕинэ эйиэхэ бу кэмҥэ кэлэн баар буола түһэр ити. Итинник кыллыы суохту диэн. Биллэ турар балык диэн аһылык буоллаа дии. Тоҥор, ирэр, хайыыр диэн. Ол оннук үстүктэрдээх булук киһи кэм быһаарыллын сөп буллаа хайдаргын. Инне туохха ити упаковка өттүгэр баал бир өттүгэр, конечно, эдэр ыччат быһыытынан көрөбүт, иннем сырабыт. Олох киириэхпитин, үлэлээн инне күүскэллиэхпитин баҕарабыт даҕаны ити өттүгэр. Биһиэхэ манна техническэй өттүгэр эппитим курдук хранение вот Инник даже эти пятерочка алынна дебиэхэ куракка оннур элбэх туохха киирдибит Эти пятерочка кирерге, например, атлыыргар не прилавкалга атлыыргар не тууга дьүллэр технические условия именно хранения. Кинилер кинилere именно А1 качество диэн булуохтаах. Ол оннун кэрэ качестволааҕарлаллар. Ол качествоны эн бэйэн сүүрэҥҥин оҕороҥҥун бэйэн туттахпытына онно киириэхпитин сөп бал бириске. Онно биһиэхэ балык өттүгэр хаамый куттала срога. Балбриска хакастан баран. Аамай түргэнник хайыттуохта. Уонна ити хим бир этэргэ күтүк Балбрис үчүй, кылын баран умнуохтун наада хахайрыгар олороб. Атын хиргэ хакастан, тем более хотуттан кэлэр самолеттар билигин Балбристан акаастаатахатына хатан хайдахтаалбак. Тим бир ол өттүгэр дьоннор да хатан кэлбэт балаһыанньалаах олороллор билигин хотуттан. Онно ол балыгы пока таһарга харбахтыбын оннук вопросгар хан булар болу. А так эти хоҕору ыытарга Балбристан үчүй инструмент дьаһаныбыт. Систематы Кэлин аха бары кириэхтэрэ онно кадык условияларын создавайдан барна условия надо условия создавайдатыкна кириэх көһө болбар. Балбис, конечно, онур улахан тух глобальный вопростар очона хаха балыгын бары билихтерет. Кана баранда упаковка надо, уна именно. Атын туох балыктар киирэллэр онно арааны у кого срок хранения больше по техническим условиям только такие рыбы войдут. Все. Өссө биир Алло. Алло. Да. Алло, здорово. Здорово. Тулагыттан Кутугутап Владислав Семеновичтен киһибин. Ага. Ити Хебеске булассаҕына били общепикка столовойга рыбный день диэн баар буолааччы. Ага. Ол ити государство тоҕо ити балыгы атыласпат ити ити ассоциацияттан. Ол атыылаһан ону тоҕо түһэр-күтэр кыаллыбатый? Туох дии санаалаахтый эппиэттиэххит дуо? Дьэрэ, Тарас Владимирович. Антон государство кэккэ сылларга государственнай тэрилтэлэр иһин тэрийэ сатаабыта именно бу балыксыттартан балык атылаһар диэн так ким диэн бааллар этэ ФПК Якутия уонча сыллааҕыта 15 сыллааҕыта манна улахан сыахтардаах этэ ол тутааччы ол кэнниттэн рыба Арктики диэн баар этэ Толор хомойуох иһин именно то бу экономическай ситуациянан дуу хайдах дуу кыайан үлэлээбэтэхтэрэ. Балыксыттартан холоро балык ылан ылан бараннар холоро ити рыба Арктики билигин даҕаны балыксыттарга иэстэрин ылбыт балыгын кыайан төлөспөккө олорор. Төлөһөр кыаҕа да суох, уже банкрокка барбыта. Ол иһин холобура ити өттүгэр пока именно манна хомуйар тэрилтэ диэн суох. Ону ти бу Василий Дмитриевич даҕаны эттэ самое главное вопрос конечно хранение. Ол иһин холобура хараабыл кэллэҕинэ толору кэллэҕинэ 600 тонна кэлэр. Ол 600 тоннаны куорат иһигэр именно уураһатыахха диэтэххэ туохтар хуохтар. Оннук оннук мощностар хуохтар. Именно итинник объему аҕаллахпытына, холобура икки хараабыл кэлэр, 300 тонналаах, 600 тонна кэллэ. Итини куоракка батарар сир суох. Уурар сир суох. Ол иһин уур холобура итиннэ ол иһин улахан объема рефрижераторнай массыыналар кэлэннэр прямо хараабылтан тиэнэн хоҕуруу бараллар. Биһи манна уураһатаммыт атыылыр кыахпыт суох холобура. Бакаанны куох диэн. Хаһан эмэтинни оттон уонна биллэн турар общепит хайысхата буолар буолла диинник урут чэппиэр аайы биллэн турар балык күнэ диэн баар этэ диэн балык сиир этибит араас биллэн турар манна атын балыгы иһиир этибит оннук чыыры уомулу иһиэбэт этибит атын балыктар буолар этилэр оттон ити чыырынан уомулунан хас нэдиэлэ айаннык хааччы эмиэ ыраха оҕус буолуо диэн ди быйтын истиэххэ эрэ истэбит олу Здорово, Здорово. Добрый Москве. Ол бу Балдырыскин тиийбэккэ мин маннык этиилээхпин. Балыксыт барахсаҥҥа олох ыарахан үлээх киһиэхэ хамнаһы төлүөххэ наада. Хамнас үөрүү кэлимэ буолан балыксыт балыксыт үлэтэ конкурстаах буолуо дьиҥинэн үчүгэй хамнаһы төлүүргэ буолла. Ону дьэ туох диигитий? Дьэ, самый тутаах вопрос. Хамнас. Хамнаска хайдаҕай уонна хайдах итинэн хааччыйаат үлэһиттэргитий? Хамнас вопрос хаан барыыр хан булар. Балык өттүгэр этэр булахпына биһити балыкпыт сезонна де. Кэлэбин, например, улахан тэрилтэлэр кэлэммит сезонна манна эти хараабыл кэллэҕинэрэ, например, уже хайыр булахпыт те хаччылаһабытын. Балыксыттары, конечно, именно ол өттүгэр эти үлэлэһэммит балыкпыт хына түрдээтэ. Это приемный хына үрдээтэ. Онно ол иһин ол как раз балыксыт хаччайан булла ди. Ол иһин балыгын хыната манна кэлэригэр уже улах улахан булан тахар. Ага, аны анараата эмиэ балыксыттарын ол иһин конечно ол өттүгүрлэлэһэ булахпыт балыксыттарын эмиэ үлэтин көрөр булахпыт бэйэм балыктыыбын эмиэ. Ону көрөбүн үлэтин ыарахан улах үлэт. Конечно хото тиийэн үлэлиэххэ олох барыта ыарахан дьэ айылҕа тиийэн үлэлиир. Физически физически погодата аха барыта айылҕата барыта элбэх ынырык элбэх тутулуктаах туохтан дьакыйыргын. Оттон итини вахтовай ньыманнан тутуннахха. Аны вахтовай ньыманан биһи кыратык үлэлэһэн боруобалаан көрбүппүт. Кэлии дьоннор аҕаламмыт, үлэлэтэн хайан. Ол быһыгар кэлии дьоннорун иһин биир кутуналлар айылҕатыттан. Хоту хоту баран үлэлиэххэ диэтэххинэ иһин биир айылҕата атынатын атын буолар. Онно ол учаастакка тиийэн эмиэ үлэлиэххэ диэтэххэ вахтовай үлэлиэххэ диэтэххэ эмиэ. Бэйэн туранангын, например, ити алмазный улахан биһи дүүбүтүнэн вахтовый диэн золотардар, алмазтарда, ону барыта уже тэриллэн турар, барыта хайаан турар кини билигин манна биһиэхэ балыкты көтөргөр хин биир максимум 2-3 киһи көтөр. Онно ол аҕыйах дьоннору, конечно, тэрийиэххэ сөп, гынан бар хамсаналларга бэйэлэр хамсанахтарын наада. Онон таххан хин биир үлэлээбэттэр, туохтар курдук, местный дьоннорун курдук, бэйэ дьоннорун барыта билэллэр, ханна бараллар кэлэллэр. Тура мен кырытык эбиэм этэ. Конечно, бу куораттан хин бир дьон аҕалан үлэтэбит, кынамма именно балыксыт курдук буотах, үксүн именно балык тут приемкалааһыҥҥа, тоҥорооһуҥҥа, сүгүү көтөҕүү үлэтигэр хаамай үлэлээх хаамай катанаха оҕус үлэтигэр основном куораттан аҕалан дьон үлэлэтэбит. А так, конечно, эти хамнаһа үрдэтиэххэ сөп гынамма, соответственно, балыгын хыанатын үрдэ алар, балык хыанат үрдээтэҕинэ биһи кыайан балык атыйан атылаабаппыт. Балык буолла холобура килиэп дуу, туох дуу, окорочка дуу курдук холобура повседневный ас буолах буолла. Холобура балыгын хыаната аһар үрдүк буоллаҕына дьон балыгы уже ылбат. Арый боростой оҕус аһы көрдүүр буолла холобура. Оннук. Ол иһин биһи холобура балыксыт хамнаһын үрдэтэ балык хыанатын үрдэтэ барытын батарыахпыт диир буоллахха оннук кыайан табыллыбат. Ол иһин биир рыночная экономика олоробут, спрос предложение бар. Холобура оптовай хынаҕа баччаһынаттан үрдүккэ холобура те уже ким дылбах булаалар уонна аһар үрдүк хыналаах буллахпытына биһи биһигиттэн ылар ити улахан перерабатывающий тэрилтэлэр эмиэ ырыгаталлар лоркайан балыктарын атылаап булаалалар ол иһин химин барыта бэйэбэтин тутулуктаах ол иһин митеттүнтэн холобура рыночная экономика курдук химмин оттон онон онон көрөн холобура хаһайство бэйэтэ балыксыкка хамнаһан суоттанар. Быйдын истээх истиэххэ бүтэһик ыйытыы буолуо. Истэбит алло. Түргэнник биэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин этиилиэхпин. Кылгас Ити куоракка биир тэрилтэ бар, кладовая Кладовая Якутия диэн Севера. Олор хас куоталаахтар балыктарын игин барытын сайыннара кыһыннары онно хыналара чэпчэки таба этэ диэн балык этэ тоҕо инникэтин хаһаайыстыбалар эмиэ маҕаһыын арыйан арый рыноктан чэпчэки буолуо этэ буоллаҕа намного. Сөп. Да, эти кладовая Севера диэн булуннар, Булунское хаһаайыстыба уонна Байкал уонна ИП Сивцев диэн хаһаайыстыбалар холбохун үлэтэ сылдьаллар. Конечно, хыаналарын бээлэрэ көрөллөр. Уонна итинник же холобура СПК Алгыс хаһаайыстыба Омега диэн маҕаһыын арыммыта. Онно механалара удумаҕар хокус. Уонна бу Василий Дмитриевичтаах эмиэ бээлэрэ кыра итинник атыылыыр маҕаһыынатаах. Асыры Онолорго эмиэ переработка туох баар, онно эмиэ хыаналара удумаҕар. Но хаһаайыстыба барыта итинник холобура кыайан манна итинник же маҕаһыыннары тутарга дуу, хайыырга дуу иһин финансовый иһин вложениялар наадалар, киһи барыта кыммат, ол иһин пока ити үс хаһаайыстыба аллараа халаматтан уонна ити Булун улууһуттан хаһаайыстыбалар ити бээлэрэ розничная торговлялаахтар, кладовая севера, омега уонна баасырыыбын. Онон мин санаабар атыттар даҕаны ити чааһыгар улахан соҕус хаһаайыстыбалар киирсэн иһиэхтэрэ, кономмоттон барыта кыаллар буотах буоллаа дии. Сыйы баайыттык кэм билиэмэ сыйы баары химбетинник маҕаһыннар химмер арыллыктара диэн. Отол маҕаһыннарга хынаат чэпчэки да. Чэпчэки диэн булут турар да диэн. Би как раз бу Усяна көһөр балыктыыр балыксыты кытта холбоһоммут бу маҕаһыыннары арыйаммыт асырыба диэн холбосуппут уонна эхо севера диэн асыппыт уонна бу түөрт маҕаһыын бар куорат өтүнэн. Ага, Кирова, Малый базар, Белое озеро, Крытый рынок уонна Юнимолга бар. Онно хыналары удамыр туохха ярмарка турар букутук. Ярмарка, конечно, чэпчэки, онтон маҕаһыыҥҥа кыратык арышы надбавкалаах тоҕойдур онно эмиэ аренда, хамнас. Сибиэһэй балык да? Сибиэһэй балык барыта бар. Кэлэ турар дии. Сибиэһэй да балык бар, переработанный бар, мана переработка вот куоракка эмиэ бар. Переработка диэн туга таҕаты? Балык балык киэнэ хоох именно балыгы астааһын. А, тууһуур. Тууһуур, копченката. Да, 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 да. Аха. Дьэ күндү истээччилэрбит оттон биһиги оттон билиэбит бу ыган кэллэ онон түмүккүтүгэр бастаа иитте хаалык олох кылгастык этэн бисе. Дьоҥҥо эргэ туһайан. Оттон бу истээччилэргэ махтал истибиттэригэр вопрос биэрбиттэр кэмиэ. Онна оттон бу туохха ярмаркаҕа кэлэн бу үс күн атылыыбыт бүгүн. Дьэ бүгүн күн уже бүтэн эрдэҕэ дии. Хассын өйүүн субуотаҕа өрөбүлгэ кэлэҥҥит көрүн, атыылаһын, чэпчэки туоҕа балыкта. Олох кылгастык. Махтал күндүстээччилэргэ кэлэҥҥит ярмарка балыкта атылаһан сиэн минньигэстик аһа. Сөп. Мин эмиэ иннэ диэн этим күндү Дьокуускай куорат олохтоохторугар кэлин сылдьан кэлэҥҥит балыкта атылаһан. Өрөбүлгэ диэри диэн. Тарас Владимирович. Түмүктээн туран барыларыгар махтаныахпын баҕарабын. Онон баха хирин балыксыттарын поддержкалааҥҥыт кэлэҥҥит бэйэлэриҥҥит да кэпсэтиҥ көрүҥ истиҥ ыалдьыттааҥ балыкта атыылаһын диэн ыҥырабын үс күн ярмарка үлэлиир барыгытыгар махтал Кырдьык даҕаны бу күннэргэ оттон хомсомол болуоссатыгар киһи бөҕөтө тоҕуоруһан туран ити хаартыскалартан көрдүгүт, видеоттан көрдүгүт. Онтон бу маннык дьаарбаҥка бу дьаарбаҥка өссө икки күн туруо буолла. Дьон онно өрөбүллэргэ кэлэн көхтөөхтүк кыттаргытыгар, атыылаһаргытыгар баҕарабыт. Манан биэрибит түмүктэнэр, эйиэхэ бары үтүөнү, ситиһиини баҕарабыт.